Tipra Mothani active member Niranjan Debbarma thangnai salo mwtai chalangkha. Tomong samung achomsa samung khlai tongmani se langma cholangkha. Nok Takarjala Tokhirai parao bupha Dosram Debbarma thwimani koktwma khwnawi thangwi chubaikha Tipra Mothani adongrok. Am bagwi no chwng je chukmani kisa bono chini takhuk Niranjan no borom khlainai no chwng je chukmani kisa tini salo yaphari wane sini amchaini vice chairman. Chairman. 16 tarik, 7 mas, 2021. Kamini sengkrak takhuk Niranjan, bini swngcharno yakarwi thangkha. Aboni bagwi ang mothani wngwi, chini mothani wngwi, chwng belai kheno kha khamo, tei ano bini poribar tongo, bini chwrai khoroknwi tongo. Aboni bagwi chwng chini mothani wngwi khoroksa sengkrak dophani samung tangwi thangnai, Isor bini khorangno, bini atmano santibo tongthung. Tai bini nukhungo haino Kaitor bono chubai tongthung. Tai bini poribar joto bini takhuk kha khamani bisingtwi khakchangma tai ang Kaitorni thani surio, Isorni thani duaio, tai bisas khlainai, chwng tini hai jorao, bini nukhungo, chwng je chini kisa chubakha, aboni yagulo chwng bini bwskango bo thwi thangmani yagulo, bini samung wngnai, bini samungo haino, chwng mothani wngnai, chwng bini samungni salsa swkang, chwng ja manwi chwng chuba phainai, obono chini mothani naharmung, chini bubagra bai dagijak, chini naharmung, chini bubagrani samung wngkha, chwng je jagao thwilai thanglai, borokni dukho kosto birman manwi tongo, kwbangma bigra khangra tongo, chukya nukhung tongo, chini bubagra samung kheno dagio, norok chini mothani kheno samung chini chukya jagao, je jagao thwi tongo, amai jagano chwng chubai tongo, chini bubagra samung dagijak, bini seleng wngnai, chwng tini Niranjan ni thani phainai, chwng ja mansak, chwng bwskangni bini samungno chwng chubanai, bai bini nukhungo haino chwng tamo khlaiman, chini bubagrani bisingtwi, chwng bono bo haino chwng message rwnai, bini nukhung belai kheno chukya, chwrai khoroknwi tongo, bo tabuk. Sal mankha, omo haino sinai, Moddo Goniamarani, chini takhuk Niranjan, achomsa miya salsa swkang samung tangna thang tini o. Ha o yago tamo jani warjakha, abo bono manliya. Tei boni logini twi chwng kokthai khwnamani warjakmani yagulo bono horsa hornwi thuka sago bis kajama hai wngwi hospital o thangkha. Thangmani yagulo belai kwpal hamya da hwnai nukhungo chini takhuk Niranjan Tipra Mothani khoroksa belai sengkrak tini o ha yakarwi, o swngchar yakarwi tini chwngbai tongliya thangwi paikha. Omo hai khe chini mothani wngwi chwng belai kha khamo, tai nukhungni o dukho kosto no tini sabono peri rwnai, aboni bagwi chini kokthai sajaknai kwrwi kha. Phaidi chwng tini o chini takhuk Niranjan no aswk uanama singcha, aswk dukhoni kok, tai boni bwsarok khoroknwi tongo, tai boni family tongo. Tini hai o nukhungo jwngjal phaimani bagwi chwng chini kokthai bai tai kwmangjaknai, uanajaknai tei chwng manliya. Ekmatro chini borsa naharmung swnamnaisa hayungno simi se o hano taknai bono simi se chini nukhung yaphari rwi mano bobisotni bagwi. Omo hai kheno chini takhuk Niranjan no chwng tini salo Tipra Mothani wngwi tei bwskang salo chwng tei bono manliya o sengkrakno, am bagwi chwng tini o Moddo Goniamarani o sengkrak tini yakarwi thangmani bagwi nai chwng Tipra Mothani bagwi belai kha khamo. Om hai sal tini chwng o watwi sek sekni jorao nukhungo chwng Tipra Mothani wngwi nai gurilai phainai chini kha kama chwng bono khulumung yapharo. Omo hai sal chwng tei bo bai tei bwskango manliya. Aswk dukhoni kokno chwng tini o sakno share khainai, amo bagwi Tripura hao tongnai o chini takhuk bukhukrokno om hai nukhung aswk uanama singsa nukhung bo belai chukya nukhungno chwng bahai khe chubalai thanglai manno chwng thinango belai uanajaknai, belai chubajaknai sal chini phaikha. Haidi aswkno chwng nukhungo tamo hambai rwnai, chini hambai rwnani kuno kokthai kwrwi kha, o kha khama pandano chwng tini o aswkno borokni nukhungo phainai thinango chwng bahai khe bono yak phologwi chubai man, aswk jora saino ang boni nukhungo belai hambai ma rwo. Tai srishtikorta swnamnai chano belai hambai ma rwo, tai kha basa thung, kha lok thung, o nukhungo je jagao kwrwi wng tongmani jorao bono sabo chuba khlainai manai atma simi se. Haini tini salo boni nukhungo chini kuno chubajaknai kwrwi, kuno rwjaknai kwrwi, am bagwino chwng je chukmani kisisa bono chini takhuk Niranjanno borom khlainai boni nukhungno chwng je chukmani kisa tini salo yaphari uanai chini amchaini ba chairman. Chairman, bongni nukhungo tamo kok sana? Tei, tini 16 tarik, 7 mas, 2021, Moddo Goniamara section wngkha, Tokhirai Thakur kamini sengkrak, takhuk Niranjan, tini swngcharno yakarwi thangkha. Aboni bagwi ang mothani wngwi, chini Moddo Goniamara sini wngwi, chwng belai kheno kha khamo. Tai ano phunukmano haino bini poribar tongo, bini chwrai khoroknwi tongo. Aboni bagwi chwng chini mothani wngwi khoroksa sengkrak dophani samung tangwi thangnai. Isor bini pholano, bini atmano santi tongthung. Tai bini nukhungo haino Kaitor bono chubai tongthung. Tai bini poribar, bini kha khamani bisingtwi khakchangma tai ang Kaitorni thani surio, Isorni thani duaio, tai kisa swlainai, chwng tini hai jorao, bini nukhungo, chwng je chini kisa chubatha, aboni yagulo chwng bini bwskango bo thwi thangmani yagulo bini samung wngnai, bini samungo haino chwng mothani wngnai, chwng bini samungni salsa swkang, chwng ja manmani chwng chuba phainai, obono chini mothani naharmung, chini bubagra bai dagijak, chini naharmung, chini bubagrani samung wngkha, chwng je jagao thwilai thanglai, borokni dukho kosto birman manwi tongo, kwbangma bigra khangra tongo, chukya nukhung tongo, chini bubagra chwngno kheno dagio, norok chini mothani kheno samung tangwi, chukya jagao, je jagao birman tongo, amai jagano chwngno chubai rinai, chini bubagra chwngno dagijak, bini seleng rinai, chwng tini Niranjan nukhungo phainai, chwng ja mansak, chwng bwskangni bini samungno chwng chubanai, bai bini nukhungo haino chwng tamo khlaiman, chini bubagrani bisingtwi, chwng bono bo haino chwng message rwnai, bini nukhung belai kheno chukya, chwrai khoroknwi tongo, bo tabuk o jorao bo thwinani jora ya, bini onek bini o swngcharo bini samung, chwng tamo bini onek bini kisu ta tongna uansukmani samung khainani, bini bo simi swngcharo bo yakarwi thangkha, kami Isor bo.